Naestretara janen kanpaina honetara, lehendabiziko bideoan konpondu genuen sonalde guzti hau, gure ganatu genuen, uste dut, edo. Uste dut sonalde bat falta zaigula dena izateko, ez hemen ez, uste dut zela gona da. Bueno, sonalde hau berreskuratu genuen, eta gero, orain dago, Morazi deklatu zigurra guri gu da, beraz, begiratuko dugu, ia. Zenbat asentamentu dituen Morazik, ea komen ezegun erosetzea, edo ez, bale. Asentamentu bat bakarrik, bertan dituen tropak, jasor moduzkoak dira. Espadas lanzadoras, lantzariak, eta proiektilekin gu eskose gaiago gara. Eta Morazi hemen dago, uste dut itxango dugula urrengo txandak ia ere erabakitzen duen egitea. Baina Hidra, Morazi bere eta hiltzailea nahiko gorrak izango dira, txanda pasa. Nabezo gertatzen da. Gainera Hidra birsortzen da. Uste dut erasoko dugula eta jasa gertatzen den bataia. Vale, teknologia. Bai, saldunak badauzkago. Do not order me. Hemen. Oraingoz ez, oraingoz joango honekin. The Sisters of Twilight. Ona. They are Zeir bateko aukera ematen dizkigun. Open them up. It will be a glorious battle. Sedio. We fight for the forest. Orduan, larkaron Be uzuzela. quick. We will at least hear you before deciding your fate. Foolish request. Dreadlord, speak, guest, and we shall listen. Unthinkable. Agian egin dezakegu bitartean. Bizitaren aeda magiko bat jarri, Aralielen Spellweaver of honako hau. Boske jarri aldiogu. Eta hau. Eta the Waker of Trees. Bale, hengoz ezin dugu ezer egin, ez da armada bat sortu. Bale. Esatik ezin da hor sartu, a ver. Listen to the sounds. A ver, The woods protect. bale. Bale, egia da horre ez daukagula ezer. Spellweaver of Athel Lauren. Never. I cannot. I forbid this dance. Bale, oraingoz ezin dut.
Vale. Ikusiko du zer gertatzen den. Ariel has been watching you for some time. Bai. Ordaintzen gaituzu gainera. Tyrant. The waker of trees. Battle, a regrettable necessity. This is the life. I commune. Orduan orain End erasatu their dezaket. threat. Attack? Absolutely. Yeah. Harmony shall reign. Asko sufrituko du, baina beno. You will pay for this. They will know order. Vale. Morazi pikutara. So. Hemen unitate bat gehiago izateko. Kitex. Awaiting duty. Azkunde eta konponduko dugu. I share the forest's thoughts. Ez dakit zer egin nahi duzun, beraz, beno. Txanda pas. Nagaron jarganez. Mulder klana eta hor gaineraria jasaten desgazte hori guretzat ona da. Iepa baikurran Hunter eta ongi etorriak, zuzeneko honetara. Hemen zer dago, teknologia berria. Ez bretenekin ez hauet. Hemen gaude naestretara jaren kanpainarekin. Asbury Spellweaver. Against council orders. Bitxandetara. Ni ez dut horrekin defendatu gaitezkeela. A ver. Not under their sting. What now? Welcome. The Black Court will hear you now. Jepe jargi. Not enough warpstone. Magia beharko dugu eta zer gehiago. Hori hor. Txanda pasa, ia zer egiten duten hor. Guri erasoka dabiltzanak.
Vale, urrengo nivelean hori. Malevolent Lord. Bizitzarena. Spell singer. It is Lilith's will. Juan Orrantza eta zu hauen Then this kontra. harmony ends. I would never let you die. Nor I you. A ver, There will be blood! hor kendu behar ditugu gauzatz. We fight for the forest. Jugain. Armada Make guztia it galdu quick. dute. Make them scream. Strength in mercy. Fine, I'll go. Eklesilda. Bai, dena kakatu ditugu. Order is all. How I enjoyed that. Hor, hobeto. Harmony has prevailed. Bosgarren nivelera. Hemen ez dago gupidarik, ilargi. Forest Shaper. The unbridled glory of battle. A ver, horiek zen nortzuk dira, Alcázares sombrío. Bueno, oraingoz ez gara behar ez dugun gerretan sartuko. I weave the living forest. Vale, zen duzu ezer. Txanda pasa. Purity, carnage, harmony. Vale. Why do we waste time? Why do you waste energy? Lilith, protect me. Sorry, es... Inseparable. Invincible. Horra, zu. Ephua speaks to me. Juan horra. You shall unearth great relics. Black-hearted. The forest. Hori hor sartzea ideiak askatu izan da, baina bueno, txanda pasa. Ia hemen gilek zer egiten duen. I am content. I am bored. Cruel and deadly. What would you have of me? Sartu hor. Vorn, grant me gifts.
Let there be peace. Let there be battle. Vale. Eso joango zara. With grace. Seeking purity. Horra. The woods await. Eta zu joango zara. Present. Horra, ez dira asko. A ver. Heldu bar gara 100%. Beraz, oraingoz ez gaude txarto. Horrela desblokeatu dezakegu Ariel. Spellweaver. Diru gehiago. Listen to the sounds. Vale. Very well. Normal eta eratzora. Weave destruction. Communing with the land. Ez egin. For the king Jokatuko and dugu. queen in the woods. Zeo zer egitearren eta bar. Batalla de aguja helada. Korok el destripador. Bueno, izenak beti antzekoak izan ohi dira. Distantza abantaila gurea da, infanterian esango nuke nirea gogorragoa dela. Eta magian, ba, beno, sendatzeko eta ongi etorriko zaigu. Zer magia ditu. Sangre terrenal. Vale. Life must prosper. Zuekor. Zuek atzerago. Fear the deep wood. Zu hor eta zu hor. Bera dator gure gana eta ikusten ez ditugun bi unitate ere bai. Blade Guard! Vykanos! Biak horra. Attack! Pizkanaka mina sartzen. A dream of trees. Die, horned savages! Horrez aterako. Path of the wood mage. Dago txarto. Eta zuk. Berdina hor. Eta zuk joan borrokara. Deepwood archer! Zuk jarraitu hor mina sartzen.
Hora apur bat sendatzeko. Nature's ire Eta zue jarraitu horra, eta zue jarraitu hor. Spellweaver ready. A ver. Defenders of Athel Lord! Blade Guard! Spellweaver ready. Blade Guard! Raw magic is mine. Hogeita malau, hogeita masei. Bale, gumaina asko ere azkarragoak dira. Mage! The dark trees glow. Blade Guard! Zue jarraitu hor tiro egiten. Naiz eta ez Spellweaver asmatu. ready. Hogeita masei, hogeita masortzi. Gu baino asko azkarragoa da. Power of the forest. Vale. Pikutara. Eta orain galdutako bi elfo horiek izango ditugu berriro bueltan. Ehun eta hamairu euroak bakarrik. Eske joko hau bere gauzatxoak ditu. Ez da total war historiko bat, hemen magiarekin den aldatzen da, osea, magia bat momentu puntual batean, bidaldi aldizu pikutara zule borroka lerro osoa eta partida galdu. Beraz nahiko adi egon behar da horretarako.
You must obey. Their spirits have some value. I share the forest's thoughts. Vale. Su nivel de sigo, Sara. Ariel lights the way. Sendatzeko ondo etorriko zaigu, a ver. Vale, hori hor. Hemen handik ezin dugu ezer eman, eta zu... Zu agian egongo zara esploradore munduan The hortik. forest walks with me. Eta zu itzuliko zara horra. The Sisters of Twilight. Eta zuek Finally a fight. horra. To battle, sister. Ez du merezi ez da jokatzea. This is the price you pay. Vale. Craving prey. Niveles igo dira. Joango gara horrak itexera. Lord of Fear. Yes, acquit yourself well, and you might survive this. Foolish request. Ez dute nahi. Cruel and deadly. Punta férrea. Ez dago unitaterik. Hor egongo da rebeldeen eraso bat. Eta hemen badirudi ez daudela inor. Ba, vale. Txanda pasa. Jakin behar ditut non dauden eskabenak. Should we kill them, sister? A ver. Stay your blade. Gero ez gara borrokara joango, baina beno. Ez gara eurekin txarto eraman behar. Itching for fresh battle. Horra. Battle. A regrettable necessity. Ariel's will triumphs once more. Listo. Accept Ariel's will. Onward, together. Ever Queen of the Azray. Vale, badaukagu Ariel. Inseparable. Invincible. Hori guretzat. Eta zuretzat. Bi mantikora izan ahal izateko.
Your request is impossible. A ver. Zu sartu hor. Communing with the forest. Listen to the sounds. Naturally. Joango gara horra. The forest speaks. Lantzar unitate bi eta arkularia. Eta armada potenteagoa izan dadin. What would you have of me? Eta zu begiratu hor zer dauden. Lauren, Ia zeintzuk ez gabe dauden hor. Ez. A ber, orain egin behar dugu asmakizun bat. Eta norbaitek laguntzeko edo ideiarik badauka lagundu dezala. A ver. Los ancestrales dejaron grandes cúmulos de poder por todo el mundo para que sus más fieles sirvientes los utilizaran. Para evitar dicho poder cayese en manos equivocados, colocaron sortilegios y cerraduras criptográficas. Con el paso de los milenios, los sortilegios se han ido debilitando, pero las cerraduras arcanas perduran. Para acceder al acceso resuelve el acertijo. El ancestral Tepoc, el inescrutable, nunca le gustó repetir cosas. Hemen badauzkagu 3 borobiltzo gorri batera, edo gorri. Hemen dago 4, 3, bat, 2, 2, 3, 4, bat, 3, 2, 4, bat, eta hemen zein joango litzateke. A ver, 4, bat. 4, 3, bat, 2. 2 eta 4. Vale. Gorri edo urdin edo morea ezin da izan. Orduan ni esango nuke hau dela. Vale. Ondo. how may I help? Eta zuri hori hortik. Vale, hor ez dago etxairik. Ondo. Supreme defender of Lauren. Nature provides her bounty. The woods await. Arielek zer magia dauka. Queen Ariel. Ez que agian Ariel izatekotan Ever queen of the Azrael. hemen jarri dezakegu señor estratega hau hemen katra What do you need? eta gero ingo a ver Proud daughter of Athel Long. I weave the living forest.
Zu kanpora eta zu Ariel The sartuko zara aspect of Isha. horra. Zu sartuko zara Ariel. Ariel, zu sartuko zara Great and beautiful. Isha's blessing upon you. sorginaren basoan. Vale. Hori hirugarrena. Katra hor. Txandapasa. Por txerto, Baikugan Hunter, hortik baldin basaude, zu Total War Warhammer review badaukazu. Campamento. Eta hori non dago? Vale, hori beste momentu batean. Oraingo hobe dugu zonaldea hau garbitzen joan. Your orders. Whoever would think this wise? Vale, zu horra. Bai. Sentitzen dut, baina beno. Open them up! Impossible! Bring me battle! An ambush. How delicious. Zu sartu. The queen in the woods. My people shall blossom. Eta joan horra. Finding pathways. A ver. Your request is reasonable. Anything is possible. Eso hori es tecnología. Vale, hori alde horretatik. Eta orain Txandapasa. Zonalde hau joan beharko gara pizkanaka garbitzen. Edo behintzat eurak bakarrik defendatzeko gai izateko. We are strong. Better. We are. A ver. Naied, osea, joaten nahi zaizu pintza, osea, asko. Bueno, eso.
Twilight Twins. Horra, They will know order. We fight for the jokatuko dugu. forest. Bueno, agian Ariel zer dezakegu hemen, baina oraingoz ez. Ez da pentsatu ere. Dawn and dusk. Oh, Infantry. Eternal Guard! Ready for orders! zue jarri hor, ez daukatela Guard! Don't magiarik, hemen aurkulariak. Arranoak hor. Arrano hemen atzean. forever loyal! Zaldunak hor izkutatuta. Zuek hemen bada espada. Spell singer. Hemen gure aztia. Hand of the forest. Naestretara jan hemen. Armed and Taldeak. ready! Lehenengo Deep taldea. Woodhouse. Glade Guard! Our bows are yours! Bigarren taldea. Eta naestretara jan, joan mugitzen ara. Eta zuek eman buelta hortik. Hunting my foes. Moving as one. Sister! Kill them! Riders, to battle! They must fall! Zuek hor ondo zaudete. Our bows are yours! Laster tireko egiteko momentu. A ber, Deepwood Mage! No matter! hemen mantikora bat. The wind! Agale arrano bat. Feel the power! Zuek hortik atzetik. Zuek hor tiro egin.
Horra, gehiago akatzeko. Ba, berdin da. Hau guretzat. Ez dugu unitaterik galdu. Lortu behar ditugu beste hiria izateko probintzia osoa guretzat. Baina elfo silbanoek ez daukate arresirik. Eta hori apur bat faen ere bada. Baina beno. Eskan, estetara jan gainera dira, eurak bakatek egiten dute segulako mina. Eskabenek kontra asko gehiago sufritzen da teknologia potentea daukatelako eta bar. Eta uste dut zonaldea babestuta egon arte ez gara elementik mugituko. Gehiegi ez sufritzeko, baina beno. Nadraxes pikutara. Venga, mugitu karga pantalla. Honek ere buruko minak eragiten ditu. They must know disorder. Thieves and usurpers. Guretzat. They are blessed by the seasons. Amabigarren nibelean. Hemen zurize jarriko dizugu. Terrenal. Fragmento lunar. When do we fight? Only when necessary. Never. Horra berandago joango gara. Horrengo helburua puntaferrea. Hau asko ere hobeto izateko. A ver, hemen.
Vale, saldun gehiago izateko. Can I offer assistance? Treading softly. Eske oso argi dago guretzat. Beginning my journey. Katra. Eta Ariel. What do you need? You called? Guretzat. You need me? Hor agian norbait dago. Craving prey. Joatea konpontzen bera bakarrik. Txanda pasa berriro. A ber, entzun badidaten. Batzutan teknologietan ni ez gara ondo eramaten. Nerhu. Bueno, lasai. Beste gauza batzuk egin behar ditugu lehen da bizi. Elfo ilunak pikutara bidali. Vale. Inseparable, invincible. Lady of the Azray. Making my way. Lady of Athel Lauren. Arkulari gehiago. Ephius speaks to me. Ai, da, biratuko genuela hor zer dagoen. Eskabenak. How may I help?
Hau mugitzen baduzu ona eta ona. Hau. Nivel lesivo da. Lady Arian. Hori konpontzea bakarrik. Konpontzea bakarrik. Your threat must be ended. In Ariel's name. Eskabenekin ere asetan sartuko gara? Ba, sartuko gara. Hemendik horra. End their threat. It will be a glorious battle. Ez du ezta merezi jokatzea. There will be consequences. The forest's vengeance. Vale. Hamaseigarren nibelean. When do we fight? Only when necessary. Hori hor. Lady of the Glade. Starting out. Hor eskabenak daude seguro. Ah, Ikirin. What would you have of me? Do we have to talk to them, Nestra? It is but a moment. Katep.
Kaine. The forest is whispering. My power is yours. Bada espada. Urrengo txandan. Proud daughter of Athol Long. Uri Fair! Guretzat. Wisdom, beauty, and power. Ona. Beste bat daukagu. Eta Ariel. Apoteosis. Magiarekin ondo joango gara. Lady of the Glade, at your service. Order is all. Mugitu Awaiting horra. duty. Eskaunak ongo dira hemen eta hemen. Eta hemen. Horra joango gara. Bueno. Eta horiek nondik datoz. Ill considered. Bring me battle. Sanctuary is ours. Twin defenders of the glades. Lau txanda. Vale, zeuren urre denbora berdinean. Txanda pasa. I. Vale. Hemen borobila dago. Azpian egon beharko da
triangelua. Hemen sugea dago. Bestean egon behar da garratua. Borobia esan daiteke. Edo triangelua. Suge bestaldean karratua. Karratua eta triangelua. Eta hemen azpian. Hau. Bueno, entzat nivel zigo da. Tecnología. Ariel. How may I help? Ba, mugitu horra. Bederatzi hemen. Bale, zenkin jartzen da bakarrik. Joango gara onarte. So bored. So impatient. These Zu, are dark times. joango zara Proud horra. daughter of Athel Lauren. Gero agian joango gara horra. Rictus klanaren bila. Highborn. Going forth. Hala, txanda pasa. Que bi baten kontra. Eta ezin dugu nivelez igo oraindik. Azrael. The Sisters of Twilight.
Nestra Arahan. They will know order. We fight for the forest. Lady of the Glade, at your service. I go then. At your service. To battle, sister! Their disharmony ends. Harmony shall reign. This is the life! What would you have of me? Dark shadow. Oh, bueno, behintzat ez da hil. Zanda pasa. You have proven yourself an enemy of the forest. In other Vale. Zure ganez gara joango. I should run you through. Quite the time. Ni de etxeia, ni la ona da. Can I offer assistance? Me not, fool. These are dark times. Bad plan. Bad. Open them up! Battle. A regrettable necessity. Ez du merezi. Make these fools cower. Itching for fresh battle. Twilight Twins. How can I assist you? I acquiesce to your request. Awaiting bloodshed. Bitxanda gehiagi dira. Ba, oraingoz esango nuke ondo doala. Iepa ate. Eta, bueno, pizkanaka. Remain calm.
craving prey. Orders. The forest has spoken. Y ahora. To war! Evermore incandescent! Let there be peace. Let there be battle. I have dark purpose. Serene Nestra. Tempestuous Arahan. Ariel sees all. Lady of Athel Lauren. I am content. I am bored. Can I offer a sip? You may approach and make your request. Gladly. Vale. Orders. This is Athel Lauren, home of the Oak of Ages. It shall be done. Noble of Nagaroth. A ver. Well, I am Throt, the Unclean, Chieftain of the Deep Warrens. Peace A will ver. come. conflict will follow. Lady of the Glade, at your service. Show me a foe. Show patience, sister. Purity. Carnage. Harmony. Bloodshed. A season of peace. A season of waiting. Vale, hori da azken zonaldea.
Bliss! Bloodshed! Oh, sister. Cruel Dreadlord! Ruthless! Carcarones. Dreadlord, awaiting command! You seek immortality? I have what you foolish. Harmony of spring. Thrill of the hunt. Eta bestea non dago. Ja, karo, mea, zilda trolles dakigu non dagoen. A ver. Anda, pasa. Dark Lord! Speak! Speak quickly. Do you wish to die? For Nagaroth! Ez dakit. When do we fight? Only when necessary. Proud daughter of Athel Lauren. Dreadlord! At your command. Inseparable! Invincible! Ez. Sent by the Mage Queen! Morritu Ram.
forest provides. Vale. We grant you an audience. So don't wait. No es aquí. Duty. Adventure. Fine, I'll go. Altim Lugna Grasdiad. Flaxina. Bueno. Ez dakit zer forestal magikoa. Can I offer assistance? I'm bored. Dark deeds. Nagaroth warrior. Lady of the Azray. A ver. I would never let you die. Nor I you. They've come to beg for mercy, Nestra. I am hesitant to grant. Vale.
Benetan. At your service. Twin defenders of the glades. A ver, non daude. Master of cruelty. Tanke baten moduan bilakatu nahi dugu hau. The Sisters of Twilight. It Bai. Is whispering. Stupid experiment! Waste of time. How can I assist you?
Hori izan da kriston kagada. Ba, agian bai izan da kriston kagada. These are dark times. No! What? You dare approach a lord? Nay! Master Lord of Hellpit! Zer jolasten zaude? Mulder klana nola gertu da hor? You meet with the emissaries of a demi. No, eske dorre laguntzera. We should kill them now, Nestra. Vale. Azrael. Your orders are acceptable. Lady of the Glade, at your service. Can I offer assistance? Proud daughter of Athel Lauren. No food meat their place. Talimaña, al clan. Lady of the Azrael. Es... Glory to the Hunter God. Kasu Juan. No Horra. rest, no surrender. Lady of the Glade. Eta bitartean zuek. Lord of the Glade. The sanctity of dawn. The frisson of dusk. The waker of trees. Marian. Awaiting duty. Finally a fight! It will be a glorious battle. Harmony shall reign. A ver. A ber, dragoia daukagu, edo ez, edo hori nola aukeratzen da.
Eta zigara Wingalorden eta izan beharko genuke dragoi, horregatik nago jokatzen, dragoi ikuste arren. Ni laizter moztuko du zuzeneko, agian bataia hau eta gero. A ver. Principios. Errano izaten jarraitzen dugu, ez dakit nola aldatzen den. Harmony! Warfare! Deepwood host! Your command? Foes of Athelloren! Very well. For Athelloren! Spellsinger! Zuhoretan ez zetara jam hemen. Hunting my foes! Errano ahor. Sisters of Twilight! Guided by the weave. Season of wrath. Sisters of Twilight! Ariel shows the way! Awaiting orders! Your command? For Ariel! Kill them! Blade Guard! I fear the deep wood. As you say. Sisters of Twilight! They must fall. Conforme. Honekin. Hor, arrano bat. Gora. Die, outsider! Ariel expects! Glorious! Vale, irazi dugu. Tagian orain elkartu daitezke nirekin. A ver. Unitate bat bakarrik galdu dugu.
Begiratu beharko dut nola jartzen de Zenjin Jair, Dragoia, Naestra eta Rajanekin. Uste dut bateria bat irasiz gero elkartu daitezkela gurekin. Eta bizkanaka nibeles igotzen. Ez dakit zergatik ez den agertu Dragoia. Edo nola funtzionatzen duen horrek. Ez, ni ere galtzen dut burua batzutan, hemen, joko hauekin. Harmony must be imposed. An arrow in the head. When do we fight? Only when necessary. No new growth, only loss. Serene Nestra. Tempestuous Arahan. Ez hori ez. Zeratik ez daukagu. Hemen jartzen du. Bale. Orduan egingo dugu. Ona. Bale, zazpi txanda. Daughter of Athel Long. Izan da ere kriston kagada. Karkaran zenbat asentamentu ditu. Bare egon beharko gara zazpitzan da.
Ba, bueno lagunok, hau izan da dena, uste dut izan dela kriston kagada, hemen dauzkagu armada berriak. Horean un campamento egoko dugu niveles. These are dark times. A ver. Listen to the sounds. Gerturatu horra. Hauek gora. Supikutara. To thrive, we must first grow. Garland it with flowers. Ba, bueno, a ver. Urrengoan gehiago. Agur.